Mtsungulwa nasi wanadze, mdiwisha mtsike mabwidzi. Umenizo mnenda wo, ndziya zatsengwa ngamzibayao. Nono wangu wandapve, nguo Dubai, mali ngwendo na roho ngazilawao. Mashirika ya djorifai, ya djalila harumwa yentsi, ilango wabuwa ze hazi. Nyadungu mnyahusu basi, ewe, Mola ngudjo rishishiyanyi. Djahazi zindji zaho walozi, enye, ngarilo zirukuno ngasina. Ungwana wakauziwa, wala gokopeshewa, nuwo kawasiwa. Ungwana ya ubahataya, awana na kodombada, inamna weka ulewa. Wana ntiti na urantsi urema idumbiyo, zidja udja minga mzishemeyo. Wapvandzi watangaza zinu singarambawe, mwendza akili na shisho yeshiye. Ntsi yatru ngiyo ntiti, norumilwa zari yazidi. Naswara no usilamu, kofunga tsana, mahakama yayo koropo furuo. Wejangwa rilalika uwo, ralimenza djeza uwo, mafune ngwa ya hunda uwo, ye, ye, ye. Zilipvwao, warilipvwao, henye, haririsa rilile kwa uwo. Wambao kangwa rihulao, ewe, zitsanu hama hamitsanu. Ungwana wakauziwa, wala gokopeshewa, nuwo kawasiwa. Ungwana ya ufahanzaya, awana na kodombada, inamna weka ulewa. Ungwana wakauziwa, wala gokopeshewa, nuwo kawasiwa. Ungwana ya ufahanzaya, awana na kodombada, inamna weka ulewa. Ungwana wakauziwa, wala gokopeshewa, nuwo kawasiwa. Ungwana ya ufahanzaya, awana na kodombada, inamna weka ulewa. Ungwana wakauziwa, wala gokopeshewa, nuwo kawasiwa. Weshilizi, wangalizi wahe Facebook FM, hama nde namna mdjuwao yeka kamalada, eka ngamonao mnahidza, ngamdjo uridi urisami, au ka ngamdjuwao kaya ngasi harumwa ndziya ya mvua, entsi yahatru, baadhwi ya mabavu, izingiya udu wahidza ha makungu, epvenge, benge pvwaunihwa mwenje, sha mdjuwao mwenje, kautsuhenda hunu, o urengwa pvanu rizambao hunu rilio ho plateau, yapvo ena namna yayo kayontsi, ngamdjo urisamihi, eka mmono wana hitilafu wahidza. Hama nde namna mdjuwao, ngasi pvadzima na waziri mzamani, mongoni mwe madhwamana wahe ntsi inu, ikao warumishiha entsi inu, nana nde mhuu watru, zuki watru, bwana Dini Naswir, mumdjuwao ukaya eka ramba Dini Naswir, uwo mongoni mwa wandru wafanya ye plan maendeleo yahe e Juzul Kamar yatru inu, ho mtsengo wahe e maesha mshindzi, nane ufakuzi wa usawa wa maesha ya uka mkomori wadjitoshe na mrokobesho e luha, enamna eluha hatru yabidi irongolwa ndro ho Komori, no ufahari wa shikomori, ngamdjuwao uka waziri mzamani wahe omdjidjengo Ulaya ya Ngazidja, bwana Dine Naswir, ngamdjuwao uka ye tsi mdjeni mwe daula uhuru ya Komori. Eka leo ngasi pvadzima na mze wahatru Dine Naswir, yapvo mbe kadjazalwa Etswani, hauka mdjuwao uka esharia shaka hudja shibadili e Fédéral Islamique de Comores, ye mhuu watru mdjomba hatru Dine Naswir, haka mongoni mwa wataalamu watsanga emitsango yahawo harumwa esharia mshindzi, mdjuwao ukaya rangu 99, Colonel Azali, yapvoha Tadjidini na Abasi Djusu, yafakuwa yezi, haigozisha nvuu, mdjuwao baada nde mbwana ya ukutuzi ya almarhum Taki Abdul Karim, hata Taki yafarikiana ne dunia, ze Abdallah Ibrahima, ze Abedi, hudja Colonel Bakar, ze Shamas, yapvo wakati yo mvorodjo, no mvonyo, ne miharbatwi, ya upvasuwa edaula uhuru ya Komori, kaidjaka mangu. Apvo ndo mbapvanu waka hudja esharia mshindzi, shaka hudja shihale daro mwaha 2000, mwaha 2001, akori ya Paris, akori ya Fomboni, akori ya Bushini, akori ya Mwali, akori ya Beti Salama, idje irudi halalishiwa Mwali, irudi yende yatrilwa mhono, ihakikishiwa Dari Nadja na Dari Nur, harumwa she isiwa mdjidjengo sha Ndzuwani. Apvo rikwandza rimbenuliyeni ndo ukaya, emndru rihadiso si naye, oyi tsi mna mbemshe. Oyi mongoni mwe makudume madjasi, wadjuwao ye faliki ya ziraru, ne zitso, ne zifunda, na makara ha makara, yaho wandru waka uvulia mivundjini ili haurekebesha na utwalia esharia mshindzi. O wakati iyo pvakagwana hile, baina Colonel Azali Assoumani, no wandru wa Said Ali Kamal, o wandru wa Dine Naswir Mze Soul Abdul Bak, ze janibu pia he she gozi sha nvuu, no maruso no mrwara sharia, wakana Colonel Azali no mharbati wa Colonel Bakar, wamba narende rale sibiri, rikubale sharia shinu, no Colonel Azali yalawe. Hende, ndizo ngwandzao, henda pvoho, bwana Said Ali Kamal, na mradabi yeyezi, hamilikisha ho mihononi hahe, hamba na mwendzanyu, ba mi mwanajeshi, na mfanye zo mdjoko ufanya, haukaya ntsi wa makungumanyo, ntsi wa parti, tsisa tsivotewa no wa Komori, na ngaridjuwao ukaya hanikiwa ne lebeya lahe makungumanyo ya kiafrika baadhwi, na ne Europa ne Azi. Madaira. Madaira, hamhalalisha ze voti izo, hamnika le kumbinyaro la voti ilo hahala dara, hata 2006, halawa yapvo ha gungu, ikao kalidjaka djangu. Ridjuwa ukaya embalbala yakana Mze Sule Abdul Bak, ne yezi ya Mze Sule, yapvo Dine Naswir, hakaya pvo ko wakati iyo, hakauyiha ye na Mohamed Ismaila, woyulo conseiller waheze nyumba za Beti Salama leo, waka hummarusa pvo na Sheikh Ali wa Bakar Kasim, na Karan Bakar Tsudjin, wakaya harumwa Mustafa Seli Sheikh, conseiller, waka pvo gwana hile ngamdjuwao eza rendeha, ba hata wapvambaziwa ha risasi, ngapvo maconseiller wafumwa, hususwan conseiller Said Abdou Alazwanandza, heze haki zaho Wangazidja, hapvo Colonel Azali yamba ye Ngazidja kedjakana zahasho. Apvo eka rilahiki bwana Dine Naswir leo, rikwandza rimwambieni uka, ewo yimrindri. Haka waziri tsena wa Said Mohamed Djauhar. Wo ndo wahala dara e demokrasi yahe ntsi yahatru. Apvo kamri arumishi harumwa ezi ya ufakuzi ya usawa. Ha? Yakodja ne luha, idjeneze sharia, ipvambaze embeberu, pvontsi dju pvanu. Yadja arumishiye harumwa yezi ya Djauhari, wahale dare démocratie, hauwana ni ma mercenaires, watowe hezi ya kifudjari ya kimbwalambwa, yaka pvanu, wadje na démocratie mwana Mkomori, yalingane no uhuru wahe, yapvo ladhima renge harumwa dakika 10 pvala, rizo tarajamu, ili mdjuwe, tsina ushinda nimwambiyeni zo yafanya, aizo, tsi ndapvo riliyo, yapvo rikwandza rimnikeni picha, eka weza sa karina ushinda rimwambiyeni pvanu, sha rikwandza rimwambiyeni uka, woyi tsi mndru yalawa omsiruni iho, hawe tsi mndru pvoko mbaba hahe haka ulima, hadjo ndro uhuru urengwa, la. Hawa yo uhuru hauwono na wewe, haukaya wa usimbushiya bwana Dini Naswir. Bwana Dini Naswir, salam alaikum. Wa alaikum salam. Bwana Dini Naswir, ngawe na dakika ndzima ya ulauliya wakazi wa Komori. Marahaba mendji ne fursa. Mwana Abdallah, na ubidillahi, mwana mkazi. Ridjulize wa Komori ka ngasi pvanu. Yapvo ze furaha ngizo zindji. Amara handani wasuli harumwa sifa ya za sauti zahe mbawa matangazo ikao uitendeya ha usubuti na ujuzi. Apvo nge ngamtoso warishiliyao na umshukuriyani nyi mwanikazi sifa ya za sauti. Marahaba mendji, bwana Dini Naswir, ngaridjuwao ukaya ye hawa kayitsi nyangu, nele picha rahoneshe yalo pvanu. Sha kabla ya unika ye hawa, kwandza runike mna ndrongo yadjiri harumwa ye foyer de femmes, he mila ne ngada yaho wa Komori, ba ngada pvaka madjilisi yaho wana wa Abdallah Abdani yakauloze mwana, ngaridjuwa uka Ngazidja yo mfukare, ne sirikali, ne daula kamili, ishangiriya Abdallah Wadani ne fami. Ye raisi wahe daula hasomo wasila, Mze Said Hassani harenge yashompele ye dua, na utowa ye fatiha, ye raisi, samahani, yapvo, mbaba Lukumani, ola raisi mzamani, raisi wa maha mitsanu tsena yakekiri, hakwandza fwa ko Mze Said Hassani e micro, yashompele fatiha, Mze Said Hassani amba ngedjo ufa sankule, mi nde mwinyi fatiha, hauka ze qualité za fatiha zilingana na mi Mze Said Hassani. Raisi hahara ngwandzo mfwa kwe micro kimvu, Mze Said Hassani havuru ye micro. Ye suala yo itra mbalibala hunu masiwani, ngapvo wambao Mze Said Hassani hakana haki, ngapvo wambao hampwa sheo, ngapvo wambao wakwandza pvo Mze Said Hassani sheo. Bwana Dini Naswir, le suala linu lirengedje? Le suala ilo lidja dziro kabisa, hauka iyo tsi ndrongo ya udharau. Hauka ye ntsi yahatru inu ntsi ikao ngiyo na mila, ngiyo na mishindji ya mkayo maesha. Ikao ye demokrasi wiyo, nge lazimu yistehi ula mkayo maesha wahe ntsi. Uharumwa ujimlifu wahe le twaifa. Wandru wahantsi ukaya ikao wadja fatiha, yo ya mndru mndru hazi, hau ya sharifu. Yapvo ilo funvu ikao ye ntsi inika baadhwi ya wandru ha makamu ntsada walo nayo, namna ikao haina mndru ikao ukusudio ya kweshewe makamu yao, yapvo halawa harumwa zila mila na malezi yahe ntsi. Ye ntsi ikantsi namna ikao hazi vogo. Ngapvo zivogo za maesha, ngapvo zivogo za kidini, ngapvo zivogo za kisiasa, ngapvo zivogo za hazi. Haina mkomori. zungo za mbe, ngapvo na rambeya, sa wana zungo za ntsi, haina mndru ngudjo le fungu lahe. Ila ndrongo ndraru, ikao yo usinganiwa, malondo mararu, mana ile dobe, lane, yaani lahe mtswa mbe. Yapvo eka leo inu wono mndru hatru hasinganiya hindru, sho hindru yatsonisho, sababu ndini leo raisi Azali, yandzo yasinganiye makamu. Ani wona uka ifasiri yapvo ndo ukaya, yenge raisi, sha tsi raisi ya shagulwa, sha raisi yarengwa, haikosi. Haiko yakinike makamu ikao, ye tarehi kedjamnika, haukaya ye jamhuri kedjamkubali yao, hapvo zatsudja ha voti, sha zadja haikosi sha nvu. Yapvo izo djo mwambia ukana tafadhali yarentsi msinganiyo, ba mndru kado singaniya, eka mndru ngena shahe, engisa buzi, ngena makamu kadjadjo do singaniya, hata harumwa mababwe yahe ntsi. Marahaba mendji bwana Dini Naswir, ngami pvanu mi na Ubedillahi Mshangama, nana Asadillahi Mze Bwana, na mndru wa pvili Sufali Burwa, ngasisi nawo pvanu be nge ngwawo hule, ha utsanganyiha na e Radio Kazi, nana e Radio Inanya ya Mwadjapari neze siti mbali na mbali. O bwana Dini Naswir, ngaridjuwao ukaya ye hawa siasa, kaitsi nyangu hunu masiwani. Sha kabla ya hwambiya ye hawa ya siasa, bese huishiya weka na tafsir, ho talazuz, omba pvanu rala. Rikwandza urinike picha, e Komori ya leo, ne Komori ya djana omba pvanu yala, no mba pvanu rawaswili, ya ukaya ari la ndapvi, ngarendo ndapvi, ye Azali, woyi mndru indrini, entsi ngiyo namnadje no mba pvanu rala, iliho nde mizingamanyo ne mivorodjo rayivumbwa pvanu, ili uronese picha, ari la ndapvi ngarendo ndapvi, ilo wazalwa leo, no wazalwa djana watsurambuwa, ye hawa no mvorodjo mdziro waka pvanu, walo pvondze, ushinde utalazuzu mbapvi, djumwa ezo nazitalazuzu pvanu, bwana waziri mzamani. Marahaba, mwanama Abdallah, ndo ukaya, izo sabuzi. Eka mndru kadjadjuwa iho yalawa, apvo mndru kadjibu endao. Entsi inu ila hule. Hauka baada karne na karne za mpango kiaswiliya wahe ntsi. Ikao ngapvo raishiya ambao mpango wa kibedja, mpango wa kifaume, mpango wa kifedha, mpango zindji ikao idjiri harumwa ula msuluhisho yentsi, no mwendeso yentsi, idja daraja yentsi ibohwa ye roho yahatru. Hauka ye roho yaho Komori, ufahari, sheo. Iyo nde ndrongoo ikao ihantsi inu rambao, ndele djapvwa djapvwa muno, na hele twaifa. Idja usiku lirengwa, litolwa, hasibabu wazungu, wadja waboha wandru wo ufahari wao, warenge ntsi wairenda koloni. Yapvo randzi yapvo ye akili yahe ntsi, ze nvuu zahe ntsi, ye imani yahe ntsi, zidjihundru harumwa utwana, na ika mndru nge harumwa utwana, mndru kana lahe. Yo nde mana ikao, randzi yapvo e majadi yahatru kwadjasaza, wawana, ngapvo ze damu, ngaresheleao ze masimu, Batiara na Msala. Ngaresheleao wasaya tsena wasudjulwa harumwa e tarehi. Ngaresheleao ikao watolwa wado wapvondze hama Duke Mkaledoni. Ngapvo watambaziwa watolwa ntsi. Ngapvo wadjiuwa. Ngapvo wandru ikao wo muyo wahe Komori, hawe ndjema ndjema yahe Komori, djitoleya hauwana ne dharau rafanyiwa ne mkolo, na baada yapvo wala wambana za ufaharisha entsi. Yo nde daraja ikao wazee wahatru, warithi zo wababa yahatru wafanya za kadjala hao, wawana hatari waswili daraja ikao rihundru uhuru wa ndani, uhuru wa ndani ikao ukawendesiwa randzi Ulaya, sha ye yakini, kudjaka na furswa ya ukaya uwenyi entsi waendese maesha hao. Baada yapvo wananyasi wazee wahatru, minhum nda wao wawavugwa apvo kina mzee wahatru Said Hassan, nana wasaya ikao karina ushinda riwao, arifanyo urobo hao, wakao wendji harumwasi, wo tumwa hazi hasiyo. Zahe tarehi iyo, apvo ili ya mabeya yadjao, yadjile yasome, nana wananyasi ikao wakaya wamanga, ikao iyo manga wakaya harumwa ye Afrika ya Mashariki, wadjipanga hambwana za sibuzi, ha urenga mifano ya heze ntsi za Afrika ikao wateze damu zahao, wawaswili daraja ikao wahashirisha yentsi, enamna sheri djo uwaniya uhuru wahatru pvatsina utadamu. Wandru waka washashi omwandoni. Sha pvo ntsi dju wandru tsi pia wende omwisoni, waungu mhono, ila parti ndzima, nde parti iparwao MPM, ikao iyo itungwa ne Mfarantsa, iwaniya wo Mfarantsa. Sha ze parti za siasa, emarengo ya mila, emabeya yontsi, ra washe ra waume, waifia, na inu radjwamba ukaya uhuru na hazi. Wawana namna ikao, idja daraja ukaya, ye mwezi 6 ya juillet, ritsidanganyihe. Wola mndru fulani tsi ndarenga wo uhuru. Ila djafa mmo na nvuu na imani na ufujari waho wanantsi. Ye maraiya waifia namna ikao, haina pvahanu wakaya wakana le kalima la kana lawe, pvanu ena lawe litsi kalima la lelo, sha linu kalima la ardziwa, maha 1970, amba nalawe sho wakati uwo yakambwa nalawe mkolo. Yende daraja ikao, ezadjiri mwezi 6 juillet, ila fatiha yakautolwa, hasibabu bwana Zaidia. Baada ya mwezi 6 juillet, wararenga uhuru, wandru watana, swasaya rikao lise wakati uwo, sha ri wandru watanabahi ukaya koza kauha. Intsi ivubama. Kidjakana ndrongoo ikao, ikaurenda. Yende daraja ikao ye mazama ya watwaniya yakaudjulihana wakati uwo ha dzina la kizungu lambwao Front National Uni. Yatsanganya ye mazama ya kiwatwaniya yahe ntsi, wadja wafanya mapinduzi, uwo ndo wakati wandru wakahundra ye daula. Ani daula, yapvo pvwahantsiwa gouvernement, yapvo pvwapangwa sharia, yapvo pvwapangwa mishindji ya maesha, ya akiba, ya utamaduni, na malezi, uwo ndo wakati ikao le twaifa likao uzaliania ye daula itula ndziani. Baada yapvo, wandru wawafikiana ukaya ngaridjinikao maha 5 pvanu. Ritoreye wo maskini. Ritoreye wo wade. Ritoreye wo ujinga. Ritoreye dharau na boniyo. Namna ikao, eka riwaswili maha 5 pvanu, ye mwana mkomori ngudjo ka fahari ne ntsi yahahe, uka ye ntsi yahe uyandzo, ba ngayimwandzao, hauka haina mndru ngudjo hundre mahutadji mshindji yahe. Wazalihana, ndrongoo ikao ika nahiya oharumwa ye Afrika wakati uwo, ya ukaya rika uwa handani, wa ushinda rihentsi mshindji ya plan mwendeleo, ya hwambiye mkomori uka pvanu na maha kadha, mkomori ngudjo ka namna kadha. Ye plan mwendeleo yendelee usoni, itrilwa ndziani, wandru wadjuha wadjitolea, makafa mendji yadjiri, midhwara zindji idjiri, matata mendji ya madhwamana yadjiri, ama omshindji uka ukabili ukaya, yentsi inu ufahari wahayo wa leo, djana rabaka ngariwania uhuru, leo ngariwania maesha bora, rike udo wahe dunia. Baada yapvo Mfarantsa, harireme pila, tsuparo uremwa wanu, hauka haindza ramzira mani, ze fursa zahahe, e mali yahahe, ujuzi wahe, e mataalamu yahahe, wende zao, wamba karuma muda tsu 15 pvanu, ye Komori ngedjo usa ntsini mwa kasiri. Wo ndo wakati ikao watwani wahe ntsi ikao hapvo dju, sa wana wadjufu mmo wadisizwa mahadza, wanantsi wahimi, ye maraiya pia wahimi, waonesa ye Mfarantsa ukaya ngwendo zao, sha ngaridjo ulele ntsi yahao, namna ikao mndru akautsaha mzungu wa urendza dalao, kadja mparisa wakati uwo. Wananyasi wa heze ntsi za Afrika waritosa, hapvala he mwananyasi Mruwani, yamba rionesa ustaarabu harumwa ye dunia, wadja warisaidia, ridjusa ye ntsi, namna ikao kidja paro fanyiwa harumwa ntsi za Afrika, ribaki udowo, namna ikao, eno bora ifanya ndo uka risaidie ntsi zindrwadji. Washinde wadungwe omwendo radunga, ili ye ntsi ibaki na maesha bora. Sha, e Mfarantsa, kadjapva nafasi, hapva makatili ya mawadjara, wadjubu pvontsi, warwahitswa, e mawatwaniya, wabaki wafungwa, wende waredjeza zila zizingiri ikao rifungwa ne mzungu randzi hale, zirendeha mila, zirendeha sport, zirendeha ufahari wa nyumeni, na ndo ukaya ngaritriao harumwa ino hao siasa ya magendwa. Inu ye lugha ya Kifarantsa mbao corruption. Ike nde namna ya hwendesa ye daula. Baada apvo, pvwende taabu zindji hata baada maha 12 ya mbwana, za ko watwalika pvuta damu nyindji, mimi nirongowao, ngamdjo ushahidi ukaya tsika mnedjana, sha tsidjuwa ye prison ze mbuliyo za ye ma mercenaires, namna ika watadjo ula pvanu mi ngamina mabwade ho usungoni, na maganda ya ize mbuliyo na kaukure mwazo, apvo tsi nda mamijeshi atso waza miyongo na miyongo ya mawatwani ya waenshi. Ihawa ndziro iyo, sha yende daraja ikao rishindi ye siasa kifujari ya ma mercenaires, wazalihania ye siasa ya nafasia, ikao rihimi sontsi hauipvama, rihimi sontsi hauiwania, idjaye mwaha 1999, e jeshi lifanye zalingana nao, watrawa harumwa urumwa wa tarehi wahao, wa uhifadhwi na utunda yentsi, wafwakuwa ye yentsi, waritia harumwa balbala ikao, hata idjo raba inu irizingamanya izi janibu zontsi. Idja daraja, wandru washindi he maslaha yaye izo wazitekelezao, yaye mikataba mbali na mbali yatekeleziwa, wandru waredjeze ntsi harumwa amani, sha Azali hadja pvo haye, hadja na she ikosi sha nvuu, hafanye zalingana naye, harudi tsena, hata shoka. Ila nafasia ya yentsi, hafamilia ya yentsi, habaki nge hali ya unge kalelo inu, karidja shangaya kanga pvandru dwazi, wamwambia ukao bo, tsidjau. Na yapvo zibakia tsena uka wandru wadumishe, wambe tsidjau hata waredjeze ntsi harumwa ye maslaha ya yentsi, sha tsi hasibabu ya mndru fulani, uka yale, yalale, yanwe, ya haina ndrongo yatsoziwania. Reka za twarabu, reka za majilisi, reka za daira, reka za usambe, yatsoamba ka yenu djushinda fanya yedje, sha riwaswili daraja ikao yentsi inu, iteshelea ilmu, iteshelea imani, ikubu uwatwaniya, yapvo sontsi pia, haina mndru ngena ye nafasi ya urumisha yentsi yahe, tsi mpaka mndru mdzima yatsindze, yale, eli yandzao. Marahaba, bwana mze wahatru mtukufu. Rilo nasi nao pvanu leo, bwana Dini Naswir. Sha kabla raredjea usile suala la pvili, utoka radhi, uheze mbapvi ledji, haukana ngudjo ka ngarumiao na uza kitekniki za mawasiliano za nyumeni, ngao pvondze sha ngarandzao rifanye taratibu, rwalo hundani, rwalo pvondze washinde waudunge, apvo nge, udo sana uheze mna hindru mtiti ledji, ili wakomori washinde waudunge ana kwa ana. Ngarudjo yo ukana, kabla ridje mwe suala la pvili, ukana, ukawa djau mtrangazadji harimwa e televizio ne radio ya twaifa, makati ya hize saa 24 za bavu, hurumishi harimwa ile gazeti, la gazeti, uka rédacteur en chef. Sha harimwa izo ndrongoo ikao ndo wazamba pvanu, bwana mze wahatru, mtukufu Dini Naswiri. Rikahandza ulipvenule mbapvi, uliho ukaya waziri wa mze Sule Abdul Bak, ukana ezi habari za ndani, hurumishiha harimwa ezi inu, ukana ledima, ukana matrangazo. Namnadje udjo hukumu leo, wandru ikaya wo mwana bwana pvwadzima, haukana wapvo wapveze Muhammad Ismail, mudiri jimla zitekeleza pvanu. Udjo ripvenula le picha, Mze Sule. Le picha dje, ikaya wo ndilo, waenshi na mze Sule Abdul Bak, no mwangari wa Azali leo, bwana Dini Naswiri udjo hukumu dje, udjo tekeleza dje wakomori, hauka hurumishi harimwa ezi inu uka waziri wa ezi habari za ndani, ukana ne e communication, e makati ya kwezi. Mndru katsusha ndo mawasiliano, sha ngamdjo sana niredjee o mwisoni wa mirongo, eka kapvatsi upvenufu, kapvatsi taabu, ngodjo urudi uredjeze. Pvona daraja ikao mwanadamu ye ula shahimrwa. Yo nde zanihundra, wakati naishiya amba e mwanama mze Sule Elbak, ne mwanama Mohamed Ismail, wahisa wao raisi Azali. Ntsu amba wafanya ndro au wafanya nayi. E mana ridja daraja ya ukaya, haina mndru nge bidi uyasane, ya hifadhi ye imani yahe, ne itikadi yahe. Sha ngamdjo amba uka ndjashinda na wayelewa. Hauka mimi wakati nakaurambua Colonel Azali, ndo wakati ikao rihundru ye islah. Ikao amfikiri Abdallah Gwa hazeleza ndrongoo ndro, Daraja ya ukaya, yentsi hundru namna ikao, ikao lazimu wandru wale lakini ni, no wahundre ashkali. Yapvo nda ile mzungu yamba ukaya, mdru udjo ugomeza nyoha, no yadjo wandji. Ridjuwa ndrongoo kayi sharia. Sha kashatilwa ndziani ya wakati ula. Shila sharia ikao, le kusudio lahalo, ndo utodowa yentsi djambidi za miwa. Ama wandru waamiliana ukaya he daraja raka rahondra. Daraja ya nyambi. Daraja ya ubaguzi wa kisiwa. Daraja ya ukaya le twaifa lika ibidi lidju. Yapvo haina mndru yadjuha yaharaye. Le shawiri kawo wendji wamba le djoka maslaha, ye mndru wadjoni ya mndru fujari. Riono ukaya kayiri, rirenge ye shishinu, rione kadjodjo ufanya shema. Uzamba ndrongoo wakati wo ngami mtrangazadji habari, harumwa le gazeti la kaudjuliana, lidjuliana wa la Gazette des Comores. Halafu yo udja wakati mndru afanya inu ambao mwelesheo, aluka kimanga éditorial, tsifanya mwelesheo ikao uonesa ukaya, madama karitsuhundra isho randzao, na randze isho riloni isho ridjo ufaniki isho randzao. Ridja rindjia harumwa ze habari zila, wo mnofu wahe sharia shila ukaya harumwa wo mwanyizo ze ntsi. Hauka wananyasi wa Ndzuwani hususwani, waka uamini ukaya, eka karidjanyisa ze ntsi haina isiwa shadjikamilisha harumwa ntsi, karina shilo hundra ndzia. Yapvo ndo wakaudja ye siasa ya mdjidjengo. Colonel Azali hadharau ye sharia. Hadharau ye madhwamana siasa. Hamba ye ntsi ntsina udja uyanyisa. Ye ntsi iyo yahangu, amiche. Wakati kauridjuwa heli yadja harumwa ye ntsi ya Ahmed Ali Abdallah ngwazeleza apvo, uka idja wadjau haigozi sha nvu. Hadja hada wandru voti, wananya wadjuha wandjia harumwa ze voti izo, halafu wandru waamini uka pvala ngarendo harumwa voti, baada mimi tsika kandida wa harumwa iza kisiwa, riamini sontsi uka ngarendo harumwa voti na pvala kaudja rire isha yo maramani, yabekana mtsokapvo, sha ngamrengo ze voti heli na hanzo, yende daraja ikao wananya waka harumwa ze nyitsaguzi, na Colonel Mradabi, na Said Ali Kamal, hawadharau ranu wandru wontsi pia hamba na mwende iyo mdo fanya izo mwandzao, eka ngamwandzao na mwende mwavoti wa umeri wo midjini hanu. Harenge ntsi. Sha rikana ye twamaa ya ukaya labda, mndru djama ndo ingu djenda wakati, yakedje kafiri, yasilimshihe. Hapvo yaonao ye itikadi zilo ndziani zaho uwatwaniya no hatse ntsi inu. Ama hadja daraja ya ukaya, lidjila ntsi lahe, halitia harumwa mswarafa wa ze mali, ze mali zakusudiwa ye masiwa, hazirenge pia hadjihantsiza. Yende hata daraja zambwapvo, itadamu, hauka bunduki zili baina ya hezi ya Ngazidja, ne hezi ya daula, ye hezi ya Ndzuwani, wadjibaliya kitukuzi, ye hezi ya Mwali, ika daraja ikao ika pvo hari, baina ya hezi ya mdjidjengo, ne hezi ya twaifa. Almuradi le twaifa, harumwa ye tarehi yahalo kapvatsi wakati ladjiri, harumwa mdanganyiho, harumwa mdabwanyiho, harumwa nkahasi, hama ndo wakati uwo. Na izo zontsi pia yazitrendeya Colonel Azali. Yapvo mimi, ye mana ikao randzi yapvo hata idje ondrelelo inu, ntsushilo muamini. Izo nanshi, izo naona. Na izo tsifanyiwazo mi na Mohamed Ismaila, tsifanyiwazo mi na Mze Sude Dak, tsifanyiwazo mi na Karanya Mandeli Zababo, mi na Sheikh Ali Kasimu, na wendji wana wahe ntsi inu wadjitoleya ukaya, ngarendao rangaliye ntsi yahatru idjuze. Haridharau sontsi, harirende tsi hindru, rende daraja ta hado renga baadhwi yahatru watra prison. Mdjaelewa. Isha tsonga lelo inu Mohamed Ismaila yaono ka pvala wakati ula, Colonel Azali hakadaika, Sha bo sisi ratsumwelewa nde raka masera, ndjelewe mana mze Sule Lbak. Ika wende yatsonga, izo zontsi pia zarihundra, leo inu yamboka, ola daika, sha zinde mazetwani, wara tsukubali randjaru mwaruko dja madazila. Apvo nge, izo zontsi pia, nda iyo ambao, ndiyo namba ukaya tsilisha hindrwa, wanama, sha ntsuwa laumu waka ntsudjuwa eza tsongeza wafanya izo, sha izo nambao, ntsuelewa. Marahaba mendji mze wahatru waziri mzamani Dini Naswir. Kabla ya undjia harumwa emishindzi yahe daula ne mipaka, ndo huzisa mna suala runganye nao. Ndrungu ya leo ka Dini Naswiri kutsi hama nde maopoza. Haukaya ngaresheleyao ukaya hata raisi Azali yadjo ha 2016, hudofanya mipango MCM13, rika huona harumwa ze Facebook, emelezo yaho reka mandzishi, reka mirongo ya hanywanyi, huka urema e sirikali ya raisi Azali. Hama mndru yaka uone zidjo ka udjiri. Idja ye assises, huka urema ze fikira za kane assises. Idje référendum, ndo mana kwamba, wandru waelewe uka Dini Naswiri, woyi ngwandzo atre mtaravasho harumwa le twaifa linu. Woyi ngwandzo yatriye msadjadja, nge pvondze katsudjua ezidjiro hundani ngwandzo yapvasuwe emasiwa, hau ngwandzo yatsindze, na apvo katsi wandru wazitsindzao. Epvanu ngoremo raisi Azali, heza adjiriye mahawa ivumbwa pvamwe piya no mshindano wa ezi, waka waziri waka ushindana naye, hau ngoremo Azali ha fikira. Enu idjadje, ze fikira za uka hata raisi Azali yadjo kantsi, hutswandiso rema ze falki jimla zahahe. Ani rikwandza haze dimba pvya melezo leo bwana Dini Naswiri. Ze habari zo zidja fursa mbili. Fursa handani, Colonel Azali, ndjaparo elewa ye siasa yahe ya ufanya entsi. Sha tsimwelewa siasa ya udjifa yeye na inu wa karibu mwahe. Na mimi ye maesha yangu randzi utitini, tsidjitoleya he ntsi, ye ntsi, ntsamba ye ntsi ini adhibu she tarehi, ini adabisha, ini rende, ntsamba ntsi hindru, sha ini rende mndru ikao, tsi tatanyiwa ndrondrondro, sha tsi amini ukaya, mwenda mwendo ye ntsi inu ngedjo waswili daraja ikao, owanantsi wambe karibode. Halafu, ndjaparo, mimi ndjaparo twii mwanadamu. Mi utwii Mungu, eka ngapvo ndrongoo za uamini, mi uamini fikira. Leo inu, eka tsi amini ye siasa ufokuzi yeli yakahwenda, ne zatrilwa ndziani, ne mishindzi jimla yatrilwa namna ikao mndru akauona ukaya ye ntsi ngiyo harumwa bundo. Yo nde sha tsonga na amini. Wakati kao, tsika mi na mze Sule Elbak, tsika tsi amini ye sharia ukaya, ngashinikao furswa, rindjiye harumwa ezi ya mikowani, ikao ezi ya mikowani inu ngeredjeyi uye maraiya, itsemanani ze nvuu zahe maraiya, irenge ze furswa zahe maraiya, izitriye harumwa silsila ya maendeleo. Yapvo, ntsuone namna dje leo inu nadjo uamini Colonel Azali, na mi ntsuona ndro ze ndrongoo ikao hadjo kusudi yafanye ye ntsi. Tsi yendo angaliya tsono izo yafanya zontsi. Ye mndru ikao, ye ndrongoo yahe udjira, wandru wamfumize wambe waendo waye. Ye mndru ikao, ye urenga ze mali za daula, hazirasabili. Ye mndru ikao, ye utabwanya uwendza akili wahe ntsi, na hosoni mwahe mwendza akili nde ulo ye naye. Sha ili utsi ye naye, ye ndabala ure. Ndrongoo djama ndizo zitsongola mwanadamu waye, raha ndjaunda ze furswa za ushinda ni muamini, kwa kudjoshinda yendese ntsi, oharumwa opvahanu ikao rikusudia, yaani nde maesha bora yahe le twaifa. Ye furswa ya pvili, pvanu ndo mishindzi jimla yendesao ye ntsi hata idje unde pvanu, randzi omwaha 1978, ye ntsi itrilwa harumwa mishindzi, ikao ngaritsongo uona mkabaya wa djozi. Mkabaya ikao karina udjo urenga rifungiye pvahanu, hau riunganyiye pvahanu, hau rizingare ridjitowe harumwa mro wa madji ikao umkinishiha ridzube. Mkabaya djozi, wokosiwa. Yapvo ina amini Mkaba wa jozi, wo mdru ikao ze fikira zahe ngizo harumwa magori. Wo mshindzi wendesao yentsi, raswalitishwa wo ne mzungu. Randzi ye tarehi ne ivumba ya hata dje wonde lelo inu, haina mdzima harumwa si yadjo djihundra harumwa mshindzi uwo, hadjoka hafanya na Irana, Azali na Sambi. Ramira we bo Abdallah bwa, no wananyasi ikao ngarikozao ezi zinu. Enge mishindzi inu rende hata ridjihundru harumwa iyo, karidjadjo djirambua, karidjadjo ka wazi. Hauka inu mishindzi ikao, ye heli yapangwa, yo sawa na mbe yadziwa, ikao ngebidi ufanya jitihadi hata wende wahame unwe hawedje, sha kuna udjo huiwadjiliya, kuna udjo huihauliya, kuwambo huipatsa kuwo. Yapvo uwo dhwalimu. Eka karidjashinda rabadiliye mishindzi inu, randjiye harumwa twaifa la haki, twaifa la usawa, twaifa la ukaya wenyilo ndo walilele, yapvo karidjaroha mbatsikoni. Eze furswa mbili izo, neza tsonga Hamadi Hali wazitekelezapvo, na tsuparo ziya. Ikao mi uziwania, mi uzamba, mi uzandziha, ukaya ngiyo muhimu ribadili mishindzi, ya ukaya haina mwendza dalili yadjo urumishiha, sha itsike ezi inu manyahuli, emana ika rendo djibu ye hali iyo, yapvo wenye ntsi ngwadjo enda hata waituruku, ngedjo ubaki na magalagala, ike hama ireo sharwani pa. Iyo ndeza tsonga rantsi pvala tedje unelelo inu, na hima harumwa ze mbwana zinu, na ni amini uka zo mbwana zidjoshinda zibadili ye hali iliyo. Marahaba mendji bwana Dini Naswir, haukaya mpango dja unu wokomela djwa matrubwa, sha wandru henda ha étape, ili pvao warishiliya wendza nkili, wadjo djo pvanirandisa, no mba pvanirendo rahisize. Apva ngarendo randjiye, hauka le suala lahe miyano yahe ntsi, wo ndo shiwe sha nguzo ikao ngashidjo bayo mpango unu, nande ze accord. Raisi Azali hazitra Farantsa, iyo ndilo rileha wa mwiso. Sha, bwana waziri, ngaridjuao ukaya, ola mna paharu darenge, wo mvorodjo wahe ntsi urudundja pvo hao, oka ngaridjuao uka omwaha 2019 pvanu, baada Raisi Azali hantsi omwaha 2013, sha hadjamba ngubadili ye sharia mshindzi, heza lawana harumwa wo mshindzi wa asizi ula, wahabilwa ni Mze Bazi. Ikao ngwambo ula ndo wa Mze Bazi. Sha ngaridjuao ukaya afanya letsezo boneso, ngaridjuao weza pvira pvo hari yapvo, harumwa ye asizi, référendum, wandru wangulwe mihono, wandru wamana. Sha hadja harumwa ze voti zila, ngaridjuao weza rendeha. Harudaru mhono harenga djinika, hamba hundru mafunvu 59 harumwa 100. Rangu yapvo pvadja pvwanyisiha mbili mbili, ngapvo union d'opposition yatrendelwa ni Mohamed Ali Soilihi, ngapvo ye CNT, yandriha yatrendelwa ni Campagnard, yadja yarengwa ni Mwinyi Baraka, ikao Campagnard nge mfungeni. Sha, owandru wawano naye, ketsi hama ndo wakati mwaka uwana naye, owakati ya Mze Soilihi Abdoul Baki, hata mndru katswelewa opposition wa Komori uka azinu kweli au zindrabo. Yeze bwana zinu ikao zihamariwa hata zisumpia wananyasi mdjundrao pvondze ye diaspora warenge bwana yinu. Ngaridjuao eshiba sha runga Azali harumwa emahomiyo ho mvorojo wahe diaspora. Embwana yinu ngoyonodje no ulemevu liyo ne opposition, ne CNT liyo hunu Komori, ne zemvu zilwa ne diaspora. Udjo andza uzite uwizanini, namnadje wakati ukayo, Azali a continuer ngwendo ne yezi yahe, hama kapvadjadjiri mba ndrongo. Tsisipara djangu mwana Abdallah Agwa. Ama ndo shinda relezane ukaya owizani kana ushindo uwimisa. Haukaya ezilo harumwa upande wa owizani, kazitsi sawa. Yapvo ngaramba ulala mawe ya upimisa, ili owizani uke na turuni, kazitsi sawa. Zadjiri pvontsi dju, ngaridjuwa uka nyi mlo pvontsi dju, handani, ngarikubali ukaya, nganyi harumwa mbwana ndziro. Nganyi harumwa mbwana ndziro, haukaya, ngamulwa wao, ngamfungwao, ngamrisisiwao, mdru dja madawe, ngodjo uzi idjuwa ndrondrondro, haukaya wende kwindji ini, harumwa shiva, ubalwa mfiya wakati windji, ubambasiwa wakati windji, na pvo kutsi hawedje, sha we ndo mgadji waoneya, sha wendji waishiuza barizo. Wakati mze Ali Bazi yatekeleza ye fikira ya uka ngandzo mi kontsi. Ye fikira yahe, hedi rakaraelewa, ila idjao wakati wana wa Komoro wa maha kume naya wende harumwa ntsabuho, harumwa eshe isiwa sha Burubwa. Wende wahundru ye Mfarantsa afanye zo yakahandza. Harwariya ye sharia. Ze ntsi zakapvo kapvatsi ntsi yali zantswi. Ye mashababi wamba ukaya ngarendo zatru, ba karina ukubali, pvwake ntsi irwariye ye sharia, radjihatsiza sontsi. Mze Ali Bazi Salimu haono ukaya ila kedjaka nyahu. Na nde motro yenda harumwa ntsabuho, yarentsi ze ntsabuho, yende zaya. Na nde motro yenda harumwa sakara, yalawa harumwa zila sakara wizo, na yo nde damu ya ushababi ndo ntsabuha, ndo kana sakara, yadjuhende zaya. Namna ikao hodja pvo ntsi djule, twaifa lidjuwa, irenge mashababi yao, wawapara mashujaa. Hapvo wafanya ndrongoo ikao zihumisa ye dunia. Ula ndo wakati mze Ali Bazi yapara ye ntsi, yamba kaya izafanywa no ushababi unu, inu nge bidi irilamwe, ridjuzise ukaya pvatru, ye ntsi yahatru ngariyandzao dje. Eri ifanyi, eri rumishi hadje, eri djwandza ike namnadje. Sontsi piya ngarireme kotsi. Wakati wo, baadhwi ya madhwamana wa siasa, wapuzi ndrondrondro ye fikira, hauka kwadjaka waone faida, wadjuka huihundra. Idja ze ntsi zakaya, kwadjashinda waihamara, pvahe Azali, hadja hari hada ya ukabala ya ilewe fikira, na pvala kahandza irenge yadjirumiliye yeye, wala waifikiri ya waliwaze. Hadja haibadili wo mnomfu. Pvatsu si wasara mpaka yewe, ye maana ye mikontsi yo ifanywao, le kusudio ilo la ukaya yende yafanye sharia, sha ubadili ye mishindji ya yezi, ili ya ukaya baki hadari harumwa yezi, eka hende, kabla raidjafa, yanike uwadjoka umwandza. Wandru kwadjarelewa. Sha ndizo hamba, wandru wadjusiza uka isho shiyengo, rishifanya umdru fulani. Sha rione zadjiri. Randzi ye référendum, hata ze voti za nyitsaguzi. Idja daraja ya ukaya, ye mwezi 24 ya mars, mwaha shihwi, maha 2000 samahani, na 19, ye ntsi ihundra na koreho la tarehi. Koreho ikao nge kapvadja buha swauti, yamba tsi djau, yapvo ye ntsi idjotwa djama djaya. Wananyasi, mwananyasi mwaka harumwa ye ntsi, mdjuha mfanya maandamano, mremwa mizinga, mfungwa, mwoneswa ze taabu zontsi, mshangaziwa. Izo nde zaza pvatsu rakaudjuwa, ikao wami binafsi nde natrende, nashemeza, ngwadja ile wanama, wakubali, wa ndungu, na pvo, ketsubidi pvwake mndru irenge kaila nde fikira ya Dini Naswiri, ye maana, na zamba, zaishilwa, na pvala he Mkomori yambiwa akili yeshiya, hau ndi yana babi. Wandru wadjuha wontsi piya watsanganyiha hunu Marseille, ramba ukaya owananyasi walo hula wabalwa fiya, watrilwa prison, yapvo usoni mwe tarehi yahe dunia, ngebidi urihime rambe tsi djau, mana karidjamba, eka karidjamba tsi djau, pvanu Azali yadjo pve ntsi ila, ngidjo luporwa marehemu. Ridjuha rihimi, omgudja ili, omgurenda, hunu Marseille, pvo rashemeza, ye midji mihuu yahe Farantsa ikao yo na Wakomoro, warenge ze habari ndro raha nasi. Yende hata ye midji ya dunia, randzi ho Senegal, randzi ho Kenya, hata dje iho nde Marekani, Canada, Wakomori wa fahari, wandzo ntsi yawo, walo na mahaba, wadjuha warangariya. Ba hata ntsi ikao pvoka mwanadamu mdzima hama Japon, no wahimi pvao wamba kasha mdzima wenda mbwani. Yende daraja ikao wakati ulo no unu, ila mbwana ngiyo yahe dunia, hauka ridjoka Bushini apvahanu wasawa imisa ibawa nao, harumwa she isiwa sha, masiwa yahatru, wabaki Maore, no wahisa pvao wandja ndziani, namna ikao ila mbwana, ikao kusudia ndrongoo mbili. Yendo ka handani, ndo udjulize dunia ke mkomori mleo, katsi tayari yarendwa pindo ni yezi. Ikao ngari amini uka yezi, yo unikiwa mndru sha mndru kaireye. Ye fasiri ya pvili, ndo ukaya ye gouvernement ya Azali, wari hadaya voti, wafanya ndrongoo itso ndizo, ha zitrendwa za kisiasa wafanya wambao twabiani. Yapvo ngebidi uriwane hata mpaka riwaswili harumwa nyi tsaguzi, zidjo urambulwa harumwa dunia uka yentsi ya Komori isa indjia harumwa mabangwe yahe demokrasi. Yapvo ndo pvanu rakazana. Ridja wakati lonu unu, ye mbwana iwaswili daraja ikao, wabaki ye ntsonga baya. Na ye ntsonga baya ndo ukao walo pvontsi dju wahime. Haukaya ikao walo pvontsi dju kwadja hima, ntsoma ngaromvu za bure, ngaridjo uhomo waswili. Iyo nde mana ikao, ehe faliki rilo nizo apvaha inu. Ngarendeleao namna ya ukaya ritsanganye wandru wontsi ikao ngedjo mkinishiha, haini udjo shinda yarengwe, liwaswili pvo mwina ya djenilo. Ye daraja ya pvili, ngariwanao sontsi pia hata riwaswili daraja ukaya pvwadjiri voti za kweli oharumwa yentsi, na masharuti ngayo mayili. Le sharti la handani, ndo ukaya ye maraya washinde warambwe ukaya zinu ngarifanyao hasibabu ndawo. Na uka eka wandzao yentsi ibaki harumwa tarwa mmo, yapvo no wabaki liwadiyo. Sha eka sabu tsi za Mwenyezi Mungu, watsao yentsi inu ilawe mbatsikoni, yapvo no wadjuhe wambe tsi djau. Wandru duhazi, wasa wazandisa, ngariwashukuriyao, watrangazadji habari, watsusatsa, wabaki yenye yahe maraya, oyo udjuwa pvayo irumwe. Yapvo riwaswili daraja ikao, iyo nde le fuvu la handani labaki. Le fuvu la pvili, libakiwa ukaya ngaritsanganyao ze nvuu, ze mali, ne ze biswara rilo nizo, rifaliki ye mbwana inu, yapvo rindjia ndziani, hau panga ze habari izo, ngasi djumwa ulenga, ngasi djumwa uwana, ngasi djumwa uhandisi. Baishwa daraja, wandru wafikiri uka ye ndrongoo ngendo neledjea, sha nde ilambwa ukaya, mndru kwa mndru dingoni, ili yadjo shinda ya umbelo. Opvanu rilo ni opvo pvanu, riwaswili daraja ikao kapvatsi namna ya uredjei dingoni, Azali no mshindzi waye, ngebidi uzirelwa peleo. Haukaya ye mishindzi ya suluhu yatsawa, kidjakiri, wo, wandru watria mishindzi ya mahadisi, ketsukiri, iwaswili daraja ikao raye, ro wananya walo harumwa ye ezi, kwatsu wazamu. Sha wadjirende malikil muluk, haina ndrongoo ngwambo kaka pvatsi hindru sho shinda, shiwagauze. Iyo nde daraja ikao, apvaha inu, riwaswili ukaya, shenda kati hule na kume, e mipango ipangwao, ze juhudi zitsanganyiwao, ze biswara zifanyiwao, ze silaha zifulwao, ngariwaswili daraja ikao yentsi yahatru, idja daraja ya huirenda ndro, idja daraja ya huiwania, na ukaya kapvatsi mredjei dingoni, yapvo ibakiwa namna ikao. Walo iho, warambuwe ukaya izo rirendao, hasibabu ndawo, pvatsu rirambuwe ukaya karina ushinda riwaswili pvetsi nao, na riwaswili daraja ikao ndapvala, he Mkomori, haina mwana kutsina uvu, hapviro yonya. He mrendedje wa Komori lelo mtsona uvu, kana subuti rende hata pvo rambe nyi kamna uvu. Na imishindzi yahe ntsi yahatru, ikantsi ya falsafa ya uvu. Ya ukaya haina mndru yadjuhe yaonese mwananya, ukaya udjo angalo hawo, ye udjo angalo mdjini hawo, ye udjo angala le twaifa lahe, lelo inu idja daraja yaonesa ukaya, ngasi tayari yaonesa ukaya, ngasi mawatwaniya, na yentsi yahatru kayina udjo ubakia linu. Yapvo, umbwa iwendza, ngaridjo urongozi wananyasi, rawala walo harumwa CNT, ro walio harumwa inu ramba ndo udzima wahe mazama kinyume, ro walio harumwa le baraza la dunia la ho wamanga wa Komori, ukaya rihala mbuni. Yapvo haina mbiha maelele wo ngarimlindao harumwa mbuni. Ne utsidjo harumwa mbuni, yapvo na tahadhari. Ba kana udjo uruzisa imafunia, o mahala lazimu yende. ko abo ye nkanywa, ya lazimu idjaziwa. Hauka leo inu, ye mtsidjo, ye mdzima hapvo mwasi. Utsidjo djana wo mtsango wahe, yapvo haminyi ye silsila ya lazimu riwaswilishe. Kapvatsi ruhusa ukaya pvwake mdzima mwasi, utsidjo djana wo mtsango wahe, yo nde daraja ikao rihundru leo inu, ya usaidiana, ya ulana fikira, ya upanga, na unika twamaa, ya ukaya, wola tsi shinu sendjizi, yambe, emfule hohwa, rahange mpaya. Yapvo kapvatsi udjomba hohwa na ira kadjasiwa. Marahaba mendji bwana Dini Naswir, ngamhuziso le suala la mwiso lahangu baada djarenge e masuala yahusu e misharikiano yatrilwa mhono ne raisi Mfarantsa, na izo ilo ndele suala mfikiri ukaya ubaida djoluzi salike. Tukabla tinu mtsobe misiyo wanu, sha. La mwiso, sha ilo ndo wisa mdru amando iwahe mipaka, uke kaluzisiwa rabaya. Naam. O, bwana Dini Naswiri, rikwandza urimakinishe ya uka wa Komori ngo na twarwa mola ukaya. O, kapvatsi twamaha ko wadjeni ngwadjao we dhuru yentsi, ngwe hontsi mabalozi, ye parwa ngwe ndo pvondze, hata tsi hule pvanu ngapvadjoka mkutano harumwa e djumwa madaula, eka raisi Azali hende, yapvo bahi. Ariko handze liho wengo djwe miyano ne mipaka he ardhi inu, nizo raisi Azali ani yadungo mwendo unu yendeleyao, hama kapvadja djindrongoo, wengo makinishwa Komori harumwa elo wilo, rikwandza ridjuwe, e mze militaire, ikao wanu ndo walo ne mbwana, ya iho Marseille yalo raisi harumwa le kungumanyo la matrende mbwana iho Marseille, hata yakahoneya ye diaspora kamili harumwa ulemengu. Yeze ndrongoo za mze militaire ngono kayi mbwana he ngwiha marondro, hau ye mbwana inu ngendao na humfotsoha. Ani liri djo mwendo wendao, ne twamoniko wa Komori, ne harare lwene mara yo kaya, bado wandru watrenda ye mbwana Farantsa, wanu wandru waruma djana, karino djwari wanika yezi leo, wakati kawo, wakana signature za ngamize ntsi inu djana. No watrawa wa mwengarilani iho, o walo Komori wasiuha. Ani makalima mada yayo djwandza uyarengedje, nele suala la mze militaire. Abo, wayapvuriza, ya lazimu riyajibu ha mukhtaswar. Ya ndani ndo kaya ila heli, ye mbwana yapangia hunu Farantsa, haina mdji wo uhuria, wo upanga ila mbwana hao, namna ikao ngapvo mabaraza, baraza la Marseille, baraza la Paris, baraza la Lyon, la Nice, la Le Mans, hata ila midji ikao, wahamara ze mbwana zinu, wona ula uhuria, wahongoza, na udjipanga, he ze fursa zayo. Wo nda inu rambao ndo mshindzi. Wapvo ngwepvendza hunu Marseille, e yatrendea wo mshindzi, militaire, ikao wo ngaridjwamba ukaya ngwa hadikwa la makamu, mdru dja mze Said Hassani yankiwa Komori, e daraja ya Marseille, ili yashinde yaundjiliye e mashababi, yaundjiliye e mabanyahe, yaundjiliye wandru wontsi, ili rike harumwa ze mbwana zinu, ngamfikiri ukaya ye hazi eli ifanyao, ngapvo baadhwi ya mataalamu ikao ngwamshangiriao, ngapvo si wananya ikao ngarimsaidiao, no yashinde yawaswili no urumwa uwo. Hata ikao na pvaha inu, ze habari ngazendeleao, Marseille iliyo jadidi, Marseille irende hando hando huze yaheze mbwana zinu. Jeheli ya ukaya, yala marengo yaliyo harumwa emidji mindrwadji, ngayo ye hali iyo, haini wandru ngaonesao uka wasi ndo wasi. Ngapvo ye daraja yahe le twaifa ne daraja ya dunia, iyo idhwaminishiwa mwananyasi Zile Swalihi, ikao ngamdjo sana ndrenge fursa ndrekebeshe baadhwi ya makalima wandru ambao kazile haka harumwa emikontsi ya Azali kadjakaya, ngamtowo shahidi ya ukaya tsika mi naye hunu Marseille, hadja daraja ye yanuzisa ukaya, e namnadje ridjo shinda rikentsi risaidie mikontsi, tsimwamba ka bo Zile tawa. Ba kapvatsi mdru djo ambia Azali fikira we irenge, eka tsi fikira ya ukaya e namnadje ngudjo enshi harumwa yentsi. Na ini mdru djo nda harumwa emikontsi, wo ngudjo rumilwa ni Azali, ili yaonese ukaya, ulawana ne mikontsi, hanikiwa uhalali wa ukaya yake raisi wa dahari. Pvahe Zile hanishiliya, kadjenda oharumwa ye mikontsi, Hadja daraja ikao kabla yahe mikontsi, hakana hazi inu rambao consultant international, haka urengwa ifanya baadhwi ya mitwalaa yahusu ye université, yahusu ye énergie, amma kadjarenga funvu harumwa ye mikontsi. Halafu baada mionano yafanyiwa ho mdjini Nice, ye marengo yontsi wamkubaliya uka yende ulo mshangirizi wahe mbwana ye daraja ya Ulaya, yapvo sawa neli mze militaire yaliyo raisi harumwa ze mbwana Marseille, yapvo pvahe zile nde uliyo mshangirizi harumwa ye daraja ya dunia. Oharumwa ze mbwana wabaki wontsi pia, no nde hali, namna ikao si wasaya, rirende ha namna ya kuwashangiriya, ya kuwasaidiya, kapvatsi hata djo nda pvaha inu, tafauti ya djiri, sha sontsi pia, rifariki pvala arandzo rende. Uhusu le suala, ela pvili, samahani, pvanu, Raisi Azali, nge amwambo raisi, au kaka votewa, emaha 2013. Yo ndiyo nambao raisi, sha tsi nda inu ya juzi. Inu ngamdjwamba mze mapinduzi. Bahi ila daraja yaliyo nge mdru ulo harumwa utapako. Heli yakana huba harumwa ye madjilisi. Yende yarenge fatiha yakubaliwa, nde heli yalengao no tapakomo, harumwa ye dunia yakubaliwa. Yapvo ngena ze mali zahe le twaifa nguzendeso, ngena ze fursa zahe daula ngurumio, apvaha inu nguzirumio namna ikao, wandru wamrenge uka ye raisi halali. Yapvo, ngarelewao uka yapvo, izo tsi nde za kweli. Emana emana tapalao, ili wandru wamkubali ndapvo yaka katsi yapvo, au halali. Na izo mdru kadoshangaya, mana wanu wandru wahe le djila hazi, wahe dunia. Yo udja daraja ikao uhantsiwa djavi djinkudu. Tsi ndo waze, uka ye Farantsa, wo uhala djavi djinkudu. Ya wandru ikao wandru wambo wala, wandru wa djila hazi, wadja pvala, wahadisi nao na pvala, muda utso hale, wadjuka uhima pvawalani. Hauka wandru wala ngwaona faida wazitsahao, yapvo ye mdru ola ini ambiwa ye wamba he wala, yapvo pvahe hadjinusa djizi uka pvala ngwandziwa. Yapvo ritsishangaye kale ndo inu ende harumwa mabundjiliyo, hau leo inu alahikiwa ni wandru, hau leo inu ngapvo nyidjumbe za hadja, ze nyidjumbe izo kazitsuhudja ha mdru fulani, ngazidjao ha sababu ye ntsi. Na ngazifanyao namna ikao haina udjo hudja, ya dafiu ze haki zahao, ni ze faida zahao. Harumwa le suala la raru, laho wananyasi ikao watawa wadja hunu, mimi binafsi ngamwambo ukaya, ketsubidi ye daraja riliyo inu, rihadaliye na mdru wo wana naye. Haina mdru ikao leo inu nguhimo ya wane ne djila hazi. Baishwa diri atirumishiha. Baishwa ndo wala walo harumwa ye gouvernement. Mdru haroha leo inu baka nge kinyume, yapvo hatekeleza ye fardhu yahe. Yapvo ketsubidi mdru atekeleze fardhu, iwandru wahara ye ukari tsi kubali. Ngapvo wakati ikao, ngodjo udja wa mtsatsa wo na mdjitsatsa wo. Ngadjo udja wakati ikao, ngadjo ufanya amani Afrika Kusini. Rambe uka ngarifanyo islaha sha na maelezo. Yarenda nayi, yazidjuwe. Yarenda ndro, zidjulwa. Haina mdru yadjuwe hali yafanya harumwa ye ntsi, wakati wo ngodjo udja. Sha ngodjo udja wakati ridjo ukana ntsi, aka pvaha inu kartsini yo. Yapvo ngaramba ukaya, haina mdru leo inu udjo shinda, yadja no mtsango wahe. No rihalalishe ntsi yahatru, yapvo nadje. Iza baki yapvo ika rishindi, no ngaridjo shinda wadza Mungu, ritowa ula ufisidifu lo harumwa ntsi, ritowa le djila hazi, ritowa wo kisirani. Yapvo ngaridjo udja harumwa daraja ya uwaniya hazi. Ika ridja harumwa daraja ya uwaniya hazi, yapvo haina mdru ngudjo hundra, karibu mwaye mwa fikira. Yapvo ngapvo wandru ikao leo inu ngasi harumwa ze mbwana, maude mbapvi ne mande. Hauka karitsina faliki ndzima, karitsina makusudio madzima, apvo haina mdru ino ndo aye. Sha pvaha inu, o mtsango na udje. Iza baki yapvo, ngadjo udja daraja ya inu rambao fikira ya mswarifu ye ntsi, inu ha lugha kimanga, yambwao projet de société, yapvo mimi ngamdjuo wondjo uishila na mahadisi mi naye, Ngamdjuo wondjo hima niwane naye. Sha karina ubihanya ze ndrongoo izo, au kere ndo zibihanya, yapvo ngariniko umri, ila entsi ya kisirani, ilo harumwa entsi. Marahaba kwezi mze wahatru, Dini Naswiri, ukana itsoka uladhimu mpango kaze kifu pvantsu ndo ukaya, zindaka zende zindji. Sha maelezo upande wa mwana, waelezo wa Komori, kedjaka uladhimu lelize mdjumwa pvanu. Sha, kedjadjo kiri wadja uriparise mndru wahe, waka harumwa le shama la Maesha Bora, la Ali Swalihi Mtsashiwa, mwaka bavuni mwa Mongozi, ukana uka mongoni mwa wandru waka udodjuliza Mongozi ezidjiriyo. Kedjadjo kiri parise mndru hama ndawe, kekari muzisa le suala lahe miyano ya Komori. Mahususu, le she isiwa sha Komori, sha Maore, sharengwa ne mbeberu randzi pvala hata na pvanu. Sha lazima rihuzise mbapvi, hauka nusu ya wandru walio harumwa ezi ya gwandzima ya Azali wadjiferesheyao ho mtulwa mhono wo mkataba baina ya entsi ya Komori na ne daula Farantsa, harumwa eze accord zatrilwa iho Élysée, eze ntsurana nezo hudja. Bwana Dini Naswiri, hurengedje mkataba ula, hudjonika wa Komori makalima beke mararu harumwa mkataba ula, ye hudjo hukumudje, ye hudjo eleza dje wa Komori, eza djiri ka mkinishiha, ngapvo za tsatsaya, rutso uzidjuwa uziparisa uka, we mndru mtaalamu hakuu, hudjo tekeleza dje owanantsi, harumwa eza djiri harumwa mkataba ula. Nane message, wadjo beha, risala, eka itsoka ridiwaza ndrongoo, yaka uladhimu ruze karidja huzisa, uwirile yapvo ili djulo kaza kifu, ompango mahususu ikaya wa ngaro Mwenyezi Mungu, ridi redjela ndasi na harumwa mpango wa saa kwezi mze wahatru. Handani ndo tsudjuliza ukaya mkataba ula, ula mshili ukosa hazi. Ya ukaya haina wakati wandru wakurubia le tengo jimla la ho Umoja wa Mataifa, ye daula ya Farantsa yo upara ye madhwamana wahe daula ya Komori, wadja hunu wafanya ndo shambao ibazanywa. Ili eka wende harumwa Umoja wa Mataifa watsidhukuru le suala la Maore. Yapvo, eka rino angalia haina mwaha, endrongo ndiyo uyo. Uparwa Élysée, wadja wasinyiswa mkataba, baada yapvo wanikwa nkarwa, wambwa namdaze le suala la Maore litsamba harumwa Umoja wa Mataifa. Yapvo, handza nambe kazi ntsi za nyumeni. Sha wo mkataba wa juzi, karina udjuwa ridaze, Hamadi Ali mwadhukuru yapvo, hauka nguona uhususiya. Omkataba wa juzi unu mfano wa ntsi mbili zilo harumwa nkodo. Rido ishiya hale ukaya ngapvo nkodo yahe Mdachi ne Mfarantsa, yahe Mngereza na ntsi fulani, yahe Marekani ne ntsi fulani, yahe Iran ne Iraq. Halafu eka ze ntsi izo ngizo harumwa nkodo, idja daraja ya ufanya suluhu, bahi pvala ye suluhu yo ufanyiswa mkataba ikao wo uparwa usalimu amri. Yaani ila ntsi yashindwa yo utia mkataba wa usalimu amri. Wanikiwe masharuti yahao. Ka ndrongo fulani mtsi zirende, ndrongo fulani mtsi zirende, halafu yo udja mtahadharisho wo mkataba uwo, wo mwisoni wanikiwa le bambu, na utsonga ukaya eka mrende zinu ramwambiani, yapvo ye nkarwa nda inu. Izo nde zarihundra wo mkataba wahe 22 ya Juillet. Handani, ye daula Komori kwadjaka udjo mkataba unu ula ndahuli. Wo mkataba ufanyiwa ne madhwamana wahe wizara wahe ze habari za pvondze ya Farantsa. Na ne madhwamana waho ukutuzi wa Maore. Wakantsi waishiliana ze nukta zontsi. Wazihadisi, wazihadisi, wazipanga enamnadje zitsokubaliwa. Namna ikao kabla yaho mdjo wa Azali no wandru wahe hunu Ulaya, omkataba uka usahishiwa, uka udjulwa ni wandru wendji. Ye gouvernement ya Komori, mbapvi yo ika ye mbapvi ne mwande. Zontsi pia raora ili mde, kwe yadjuwa ndrongo zadjiri. Wabaliwa wende, wa Élysée, watekeleziwa amba namtsinye. Baada yapvo ha usikitifu, kwadjasoma omkataba, sha wasinye. Hauka wakana huba ya ndrongoo mbili. Ndrongoo ya handani, wadjuwe ukaya ye Farantsa kena uwadeya au kena uwarema. Na ukayi wakubali, mana wawarisiza ha ndrongoo zindji rizidjuwao. Iza pvili, nde nkarwa, wakawitsa. Bahi ze nukutwa zilo ajali, ya tsonga lelo inu rambao ula mkataba wa Koreho. Lila Koreho la tarehi la hezi. Lila Koreho, hapvakaya ula usalimu amri, pvatsina ukaya nkodo iwanwa. Nukutwa handani ya Koreho. Ye makalima yarumilwa harumwa mkataba. Yaka hwenda daraja ya ukaya gouvernement ya Komori ikubali ukaya Maore yo ya Farantsa. Ukaya eka warumia kalima la ukaya wadjeni watolwa harumwa she isiwa. Yapvo nge unisa ukaya owenye ntsi nde Farantsa, wala Komori wo wadjeni. Wakubali le kalima ilo, wadjamba nalibadili. Wakubali ukaya nge bidi wastehi e mipaka yahe Farantsa. Yaani, e Maore, iyo harumwa e mipaka yahe Farantsa, kwadjabadili le kalima lahe mipaka iyo. Wakubali ukaya, owa Komori, walo Maore, wao ngwao hayina lugha yambao immigration clandestine. Yaani wandru walo harumwa uharamu wa maesha. Yapvo iku wakubali ukaya, ele kalima ilo latsubadiliwa. Yapvo wakubali ukaya ye Maore iyo ya Farantsa. Iyo nde nukutwa handani, yonisa ukaya le katiba wilo lo la Koreho. Nukutwa ya pvili, wakubali ukaya ye wizara ya ze habari za ndani yahe Komori ngedjo tundwa, ngedjo hendesiwa, na ngedjo walimishiwa ni mtaalamu yatolwa Farantsa yadje harumwa wizara iyo. Yapvo nge yonisa ukaya ye ulo waziri wa ze habari za ndani ne hifadhwi ya ndani yahe ntsi, tsi dola yanomewa no ye hokwa yentsi, sha nde yatolwa ne Mfarantsa yadje pvala yendese. Yapvo ngaramba uungwana wahe ntsi yahatru upvulwa sheo, upvulwa pengwa. Nukutwa ya saya, wakubali ukaya ye Mfarantsa yarenge ze darubini zahe, ze asmaku zahe, yazenize harumwa ze ntsanantsa zahe ntsi, yatunde uwa Komoro hata tuka uda mshanani, kudjo tundwa yadjulwa ne Mfarantsa. Yapvo warenge ila mba fursa ya uhuria wahe ntsi wayisa wayinika ye Mfarantsa. Nukutwa ya saya, yoniso le Koreho. Nde ila namna ikao wakubali harumwa mkataba ukaya le jeshi la Komoro nde lidjo dja lelo lihapsi, liuwe, litunde, lipvambase hayina Mkomori udjo kandza yende Maore. Baada le jeshi la Farantsa wafanya izo watowa roho zindji, wangamiza wandru wendji, wowo ngwarengo urumwa uwo ndo waufanye. Yapvo warenge le jeshi lahatru, walitarahani harumwa daula ya kidjeni, yapvo wadjau ilo Koreho la tarehi. Wo mwiso waamrishiwa ukaya wende harumwa eziwanda ikao ngazifanyao ze ngalawa za moshi. Ikao le kusudio layo ndo ulozi wahe ntsi. Nde matebezi. Idja daraja wapariana wandru wazirenge warumia. Hahwendo hao, warenge wo urumwa uwo wakubali uka ngwadjo enda, wazitemro, wazidabwanye. Ikao wasawadisa ye nukutwa, urumwa uwo. Eze nukutwa izo zontsi, yapvo ngazonisao ukaya wo mkataba wafanyiwa itarehi 22 ya Juillet. Wo mkataba ikao ukusudi ubadili ye mipaka yahe ntsi, na iyo gouvernement wo kwana ruhusa ya uifanya, ika idja daraja ya ubadili ye mipaka yahe ntsi, yo upvira harumwa sharia shahe mawakala, yo kaitosha, sha yo utilwa harumwa référendum yahe ntsi, iuzisiwa ika waturuku ye mipaka yahao. Kwadjafanya ze ndrongoo izo yapvo ngarambao, wadugu izo mzungu yakahandza, ha lugha ya kimanga, watrahi ye ntsi, yaani wahisa, wayuza. Hautimizi, ndo udjuliza ukaya wo mkataba uwo, kapvatsi mwana Mkomori ulo fahari, kapvatsi mwana Mkomori ulo na sheo, hau wandzo entsi yahe, ya lazimu ya ukubali. Ngoko debezoni, kuna uparo utulwa ndziani. Izo zontsi hindri. Wanikiwa enkarwa, hauka wanikiwa milioni 150 za mapesa. Yapvo ngariona ukaya wakati enkarwa ilo nkura hano mdzo. Yapvo djuzise. Ba wo mdzo woka mhuu enkarwa ika ntiti. Sha enkarwa ika idja nkuu, raha no mdzo. Yapvo, logo, wo mdzo tsi laula ulogo itswa dju. Iyo namna ya ukaya wakati kao André Antsuli yakauhuza ye Maore ha piastre shiwi djana pvo, ha piastre djana, wandru wontsi pia wamtsesheya. Omroni yaliyo. Wandru wontsi pia wamba ye namnadje warenga isiwa sha ntsi, washihuza ha piastre djana. Leo inu, Azali harenge ye Maore, haihuzu ha euro za milioni 150. Na pvo, kazidjatosha apvo. Ze milioni 150 izo, zende zitrilwa harumwa le sanduku la mali la ye Farantsa. Lamba ngalidjo trilwa harumwa ile sanduku la mali la Farantsa. Namna ikao, haina wakati ikao wandru kwatsuka hutadjia, ngedjo mba zina no uko. Yapvo wola mhuu wahe le sanduku la mali la Farantsa, nde udjoka utowa toni ha toni. Namna ikao wo muda wahantsiwa wa maha miraru yo muhalu, na ngambo zo muhalu, oshinda ukaye mali yo irumilwa. Yaani yo nda ila yambwao ha lugha ya kimanga, huzulusiwa. Yapvo warihuzu bure. Hauka mali yo kwana ihundra, sha iyo wahundra ndele kore wala tarehi, walifanya, namna ikao ngaripara yentsi pia, warambwe ukaya karina udjo uzidiwaza, itarehi 22 ya Juillet, irende ha tarehi ya aibu, irende ha tarehi ya shisongo, ya matsozi ya damu, ya ukaya waote, watumaini wahundre ze ntahara zahe le kombo, lwadjo hose mihono, sho wabaki apvo ngebidi uware mihono ntsingoni, na itsi baki apvo, sha na ipulilie, iwane, iwambie ukatsi djau, tsi kaihuzwa, yo nde heli ndjibu le swala laho, mwanama Ubedillah. Nusu dakika, nusu dakika ulaho wakazi, itsodjoshiya dakika. Kaluwaza mna ndrongo pvirila harumwa nusu dakika. Ando, pveshela marahaba ndani, wanama ikao wani utarajia rihadisi leo, na huomba Mngu ike ngasho kazana, na wadjau, yawonesa wandru walo harumwa yentsi ka, mi pvangu nga msikiti ho pvo ndo pvondze, ntso udja raonana, ama esha ritowa lesha mwandzini. Karidja mliwazani, iho mlio, na ngaritaabihao, sha ho kudja sontsi pia rikentsi rilo mihono ntsingoni, kairi wabakisha babari, ngasi pvondze sha ngaridjao, na rehidja ngariombao rimundreni na moyo wa nono, na ngariombao wadjau ike ze mvuri zirao zontsi, ranyi mlo pvontsi dju, rasi rilo pvondze, ngedjo udja daraja ikao, ngadjo funga tse matsa, rikentsi mbudi ndzima, rangalie ntsi yahatru, marahaba mendji. Shukra. Marahaba mendji, mze wahatru Dini Naswir. Pvanu ndapvo ye nihaya yahe majadiliano yahatru na Dini Naswir yakazamba pvahanu. Kwezi twaifa la Komori mdjundro hundani na pvondze. Rikaya na maulumu mshindzi mbili undrandraru. Ndeza ka muhimu rifanye mtsatsa uwo na djunduwo mdjuwe faliki jimla yaho uso wa faliki ulo ne daula Komori, osono warumao, nano warumwao, nano wenyiyo. Izo ndrongo ndraru ikao zifungitsana. Handani ngarishukurao Dini Naswiri, waziri mzamani, haukaya eka nde luha ya Shikomori, hasana yarongowe luha ya Shikomori, hauka ngurongozo Mkomori. Yapvo harumwa mafunvu 193 hayarongowa Shikomori, mafunvu mane ndapvo yaratsa mbapvi wo ulime. Yapvo Ukomori leo, nele kondo hondo laho Ukomori, lika urongowa pvanu leo. Dini Naswiri Ngaridjuwa ukaya, uyakana e radio ya twaifa, nde yaka utrangaza na ushainshi ezitrendwa za kifudjari zaka udjiri makatali swali, na nezitrendwa za bundo, na utsambaza le gungu, harumwa ze saa 24, harumwa eyezi ya mwongozi almarhum, mbabahe le twaifa la Komori, mzamani, almarhum Fundi Ali Mtsashiwa Ali Swalihi. Bwana Dini Naswir, ngamdjuwao ukaya haka bavuni na mwongozi Ali Swalihi, haka humtsundjuliza na humnongoneya, na uka bavuni mwahe, djumwa eza zaka udjiri, harumwa emaha mili wa nusu, ya hwendesa le twaifa, la hwendese jamhuri ya Komori ya kinantsi. Yapvo Dini Naswir, etsi mfumatso, wala tsi mndru yapvuha makudjuni, hahudja harumwa wo uso wahe faliki na uoni wahe daula Komori. Bwana Dini Naswir, hadjaka waziri wa Said Mohamed Djauhar. Apvo ngamdjuwao uka eka ramba Said Mohamed Djauhar, uwo nde mbaba yakana faliki yaho uoni wahe demokrasi, yatowe baina yo safarini neze kapitali. Ya ukaya mwana wa mdji mtiti, eudjo ruma ezi. Djapvo yaka mwana wa mdji mhuu, eudjo ruma ezi, ngilmu, ngilmu. Tsoma, tsoma. Kadjaka utafautisha baina ya mdji mhuu na mdji mtiti. Harumishiha waziri Said Mohamed Djauhar. Ngaridjuwao she djundru sha mvorodjo shadjiri baada Djauhar yalawa wataki yadja yarenga embahuma, ne she vumantsi, ne we mishipa, ne ze harara, ne le djoto, ne ze nyimani, za upvasuwa e Juzul Kamar masiwa yahatru, wakati Taki Abdul Karim, ani nde mwendza shonga ya ukutuzi. Taki Abdul Karim yafarikiana ne dunia, yatrilwa le bauwa ho hudja yadje maiti, yadzihwa kafubitsi, ne mafudjari wa walala wamfarikishiana ne dunia. Abasi Jusu na Tadjidini warenge ezi. Colonel Azali, ikawe yamnome Colonel Taki Abdul Karim, hadja apvo haro mhono, harumwa le kondo hondo lahe intérim, la bwana Tadjidini Abasi Jusu, haruhuwa e daula hatru, hasisile djungu ilo pvontsi, havuziza mdjali wa dishe la ntsi dawe la mndro, harenge yezi iyo pvatsina radhi zaho wa Komori, hamba ngusiso amani. Mikontsi ya mvorodjo na nyimani na masuluhu, omuhimu wadjiri mwelewano ya ukaya, narelewane, no ye bwana woyi yalawe, yatsidjati ya nkodo na tabu, djumwa tabu, harumwa emasiwa, hauka karitsi tayari rumwa ni jeshi, hauka twabiya za kijeshi, harumwa uruma ntsi iyo dictature, na yezi ya kibri. Wadjinasa, hauka ende yapvo, hafakuwa, bwana Mradabi, na Abasi Jusu, aina ashuma, ezi yahao. Hairenga hata mwaha 2006, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yashinda ezi ya Colonel Azali, rangu ema gouverneur, halazwa na ndzaya, mawakala, halazwa na ndza, o raisi wahe jamhuri, halazwa na ndza, izo piya Dini Naswir na Mze Sule Abdul Baki, Shehari wa Bakar Kasim, Mohamed Ismaila, Mustafa Said Sheikh, Karan Bakar, Waziri Mhadali, ani no wasaya, no wasa ze ndjema ndjema zahe ntsi, na masampanga, wahimi wawana ne yezi iyo hata holawa yapvo, hapviri harumwa wo mwango, wo ziraruni harumwa she djuba, sa Beti Salama, hapviriziwa harumwa wo mwango wa usabefuni, harengwa videde yapvo, ha sheo na shaulila, hauka sheo na shaulila, wo mndru yatrilwa djanazani, hatrilwa harumwa le djahazi lo nkalaweni, hapvehwa harumwa le banda la Mtsudje, henda kalantsiza e karamu rasmi ya madjilisi na dhikiri. Habakisha maha 10 hadja harumwa ezi ya 2019, hadja votwa rais, hadja shindana 2006, harenge yezi iyo ha nukutwa ndzima. 2016. 2016, ha nukutwa ndzima ya ikaza Mohamed Ali Soilihi, ikao nde raisi wa mwando harumwa e tarehi ya Komori, yende harumwa voti yakaza raisi mwananya tsuda ndzima. Apvo yo hambwa raisi par accident, ani raisi par hasard wa madjitso. Ne ze nvu za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi no wananya wamzingiza, sha pvatsina izo maskini, hadjo kapvasa ngeni mna koti ngudungo ze dhikiri, na uroswa mbiyo harumwa ze maulida zahe swifati nabi. Izo pia, ngamwandzo mwonese e djirma yahe daula yinu, ne namna ya upvambaza dhwamana wa daula ha trudjo la boneyo yakaboneya e masiwa. Omwaha 2019, hadja ndjiya ho Mbahuma, he ledji la Mze Bazi, zioneswa ni Dini Naswir, hadja hafanye senema masera yahe lebwe la Msindanu, harenge na mlala, hapvaha owananya wa siasa, harenge ilali, hanoso owatsenge ntsi inu, harenge tsangu, haholeleya owataalamu walimu wahe ntsi inu, harenge ndjeni hapvaza ye duniya, harenge bwibwi, hapvihiza e djuma madaula ne makungumanyo, harenge wananya hawarende mapopota mande ya dhahara, harenge masanduku pvatsina ukaya waziwa, harenge adjinika hamba inu sirikali ya ngwandzima. Rangu yapvo ndo pvanu pvakwandisa ze mashakil, hata wananyasi walo pvondze warenge e mbwana inu. Izo pia Dini Naswir hazitsatsaua pvanu. Yapvo Dini Naswir hakwandza onese ye alama rangu djana nda leo, zahe mvulana urirumo leo, mbaba Lukuman, Colonel Azali Assoumani. Hatarajamu le suala la Farantsa neze mtro mhono ya ukaya kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapvasuwe masiwa ya ukaya e nkarwa yanikiwa harumwa le jumba la ufaume la Farantsa, lahe ye raisi Mfarantsa, ye nkarwa idja nene raha no mdzo. Eke nkarwa idja nene raha no mdzo, yapvo iyo nkarwa ya mapvoshoni, na msindano wapvahwa, hauka e mapesa yavumbulwa kana honeha. Le katiba la kifudjari yalivumbua pvanu litsona mshindzi, ngilo la udendza na uliza owa Komoro. Hautimizi, haoneso ukaya ngapvo tarehi ya gungu. Hauka ngapvo tarehi ya furaha ya uhuru wa Komoro, omwaha 1975, no mwaha 1974, na mwaha 1972, undra na ndraru, wa Komoro wadjirumwa ha uwana ne daula Farantsa, ya uwana ne Mfarantsa, ha humfakuwa wo uhuru wahatru pvatsina tone la damu, yo nde mana mbwari waswili salama salimina, ko yarongwa kulwabu. E tarehi 6 ya juillet, irenge daula ya uhalali. Sha ha usikitifu, ngapvo tarehi ya gungu, na tarehi ya ndjeni, na tarehi ya itsangu, na tarehi ya mafulawe, na nde tarehi 22 ya juillet, mwaha 2019, ikao entsi ipvulwa wo ungwana, ipvulwa pengo harumwa e daula hatru, ipvungusha ulemenguni, no wenyi upvungusha ulemenguni e tarehi 22 ya juillet, owandru wao ngwaona tarehi ya gungu, izo pia zionesiwa alama mshindzi ni waziri mzamani Dini Naswir. Na umakinisho wa Komoro uka, esha mweha ntsini hunu Komoro, isho nde sha watowa pvondze. Na wandru watsiwono wawe ngarahula, ha ukaya madjimayu zima mro, mvinyo zima mro, na mkena twama yo ukaya tsihule pvanu, ezi ya kifudjari, ya ungadui, ya upvasuwe masiwa, yatrendelwa nezi ya boneyo, na madharau, na upvaswa masazi watru wa mapvoshoni, ya mbaba Lukuman Colonel Azali, ngedjo ururumu hatsi hale, itsetse mhedja la glace, tsihule pvanu na mkena twama. Sha ze nvu izo kwana ushindo uziwana, ekaya wo wenyi ntsi walo Komoro, kwadja umbisa ye diaspora, ilo pvondze, ntsini mwe maraisi watrendeya, ne wastaarabu watrenda ye mbwana inu, harumwa e mabavu ya Farantsa pia, na yashukuriya bwana Zile, ya uka kadjaka harumwa e asizi, sha haharaya, sha haka mtaalamu, ha utrenda mbwana ya université. Sha bwana Zile na mkeradhi, ba wihe hantsiwa rais waheze ntsi za ulemengu pia, harumwa ye mbwana. Hashukuriya ye makungumanyo piya ze ntsi, waona we bwana yinu, nane raisi Marseille bwana mze militaire, hamshukuriya no wananya wamzingiza. Marahaba mendji maraya wa Komori mwaka uridunga, marahaba mendji mze wahatru Dini Naswir, ngaridjo honana zilera za sami pvanu mi na Ubedilahi Mshangama, Ali Abdu Mkubwa, Asadillahi Mze Bwana, Mrwapvili Sufali Burwa, nana Abdu Shakuru Musa Sulamadi, ngaridjo honana zilera za sa tsena, edjama piya salam. Ahsantu. Anate, mbi huisha mtike mabwiti. Nyumeni zo mndendawo, wo, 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 ndziya zatsengwa ngamzibayawo. No, no, wo, nguwo ndapve, nguwo Dubai, mali ngwendo na roho ngazilawawo. Mashirika yadjo rifai, yadjalila harumwa entsi, milango wabuwa ze hazi. Nyadungu mnya husu basi, ewe, Mola ngudjo rishishiyanyi. Djahazi zindji zaho walozi, enye, ngarilozi rukuno ngasina. Ungwana wakauziwa, wala kokopeshewa, nuwo kawazi.